la dispute. Ah, par l'Aphrodita te voilà, tête de sang, pourriture, empuse, stérile, carcan, cochère, digne de rien, mauvaise truie. N'essaie pas de me fuir, mais approche et plus près encore. Voyez-moi cette femme de matelot qui ne sait pas même plisser son vêtement sur l'épaule et qui met de si mauvais fards que le noir de ses sourcils coule sur sa joue en ruisseau d'encre. Tu es phoenicienne, couche avec ce Taras. Pour moi, mon père était Hélène. J'ai le droit sur tous ceux qui portent le pétasse, et même sur les autres s'ils me le pètent ainsi. Ne t'arrête plus dans ma rue, ou je t'enverrai dans l'Hadès faire l'amour avec Caron, et je dirai tristement que la terre te soit légère, pour que les chiens puissent te déterrer. Mélancolie. Je frissonne. La nuit est fraîche et la forêt toute mouillée. Pourquoi m'as-tu conduite ici? Mon grand lit n'était pas plus doux que cette mousse semée de pierres? Ma robe à fleurs aura des taches de verdure. Mes cheveux seront mêlés de brindilles. Mon coude, regarde mon coude, comme il est déjà souillé de terre humide. Autrefois, pourtant, je suivais dans les bois celui... Ah, laisse-moi quelque temps. Je suis triste ce soir. Laisse-moi sans parler, la main sur les yeux. En vérité, ne peux-tu t'attendre? Sommes-nous des bêtes brutes pour nous prendre ainsi? Laisse-moi. Tu n'ouvriras ni mes genoux ni mes lèvres. Mes yeux même, de peur de pleurer, se ferment. La petite Fagnon. Étranger, arrête-toi. Regarde qui t'a fait signe. C'est la petite Fagnon de Cos. Elle mérite que tu la choisisses. Vois ses cheveux frisent comme du persil. Sa peau est douce comme un duvet d'oiseau. Elle est petite et brune. Elle parle bien. Si tu veux la suivre, elle ne te demandera pas tout l'argent de ton voyage. Non, mais une dragne ou une paire de chaussures. Tu trouveras chez elle un bon lit, des figues fraîches, du lait, du vin, et s'il fait froid, il y aura du feu. Indication. S'il te faut, passant qui t'arrête, des cuisses élancées et des reins nerveux, une gorge dure, des genoux qui étreignent, va chez Plango, c'est mon ami. Si tu cherches une fille rieuse avec des seins exubérants, la taille délicate, la croupe grasse et les reins creusés, va jusqu'au coin de cette rue où demeure Spidoro Délice. Mais si les longues heures tranquilles dans les bras d'une courtisane, la peau douce, la chaleur du ventre et l'odeur des cheveux te plaisent, cherche Milto, tu seras content. N'espère pas beaucoup d'amour, mais profite de son expérience. On peut tout demander à une femme quand elle est nue, quand il fait nuit et quand les sandragmes sont sur le foyer. Le marchand de femmes. Qui est là? Je suis le marchand de femmes. Ouvre la porte, Sostrata. Je te présente 2 occasions. Celle-ci d'abord. Approche, Anasyrtolis, et défais-toi. Elle est un peu grosse. C'est une beauté. De plus, elle danse la cordax et elle sait 80 chansons. Tourne-toi, lève les bras. Montre tes cheveux, donne le pied, souris. C'est bien. Celle-ci, maintenant. Elle est trop jeune. Non pas, elle a eu 12 ans avant-hier. Et tu ne lui apprendras plus rien. Otatonique, voyons. Non, elle est maigre. Je n'en demande qu'une mine. Et la première? 2 mines 30. 3 mines les deux? C'est dit. Entrez là et lavez-vous. Toi, adieu. L'étranger. Étranger, ne va pas plus loin dans la ville. Tu ne trouveras ailleurs que chez moi des filles plus jeunes ni plus expertes. Je suis Sostrata, célèbre au-delà de la mer. Vois celle-ci dont les yeux sont verts comme l'eau dans l'herbe. Tu n'en veux pas? Voici d'autres yeux qui sont noirs comme la violette et une chevelure de 3 coudées. J'ai mieux encore. Xanto, ouvre ta cyclasse. Étranger, ses seins sont durs comme le coin, touche-les. Et son beau ventre, tu le vois? Porte les 3 plis de Kypris.
Je l'ai acheté avec sa sœur, qui n'est pas d'âge à aimer encore, mais qui la seconde utilement. Par les deux déesses, tu es de race noble, Phyllis et Xanthos, suivez le chevalier. Le souvenir de Mnasidika. Elles dansaient l'une devant l'autre, d'un mouvement rapide et fuyant. Elles semblaient toujours vouloir s'enlacer, et pourtant ne se touchaient point, si ce n'est du bout des lèvres. Quand elles tournaient le dos en dansant, elles se regardaient, la tête sur l'épaule, et la sueur brillait sous leurs bras levés, et leurs chevelures fines passaient devant leurs seins. La langueur de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leurs visages, étaient trois chansons ardentes. Elles se frôlaient furtivement, elles pliaient leur corps sur les hanches, et tout à coup, elles sont tombées pour achever à terre la danse molle. Souvenir de Mnasidika, c'est alors que tu m'apparus, et tout, hors ta chère image, me fut opportun. La jeune mère. Ne crois pas, Méroméris, que d'avoir été mère, tu sois moindre en beauté. Voici que ton corps sous la robe a noyé de ses formes grêles dans une voluptueuse mollesse. Tes seins sont deux vastes fleurs renversées sur ta poitrine, et dont la queue coupée nourrit une sève laiteuse. Ton ventre plus doux défaille sous la main. Et maintenant considère la toute petite enfant qui est née du frisson que tu as eu un soir dans les bras d'un passant dont tu ne sais plus le nom. Rêve à sa lointaine destinée. Ses yeux qui s'ouvrent à peine s'allongeront un jour d'une ligne de phare noire, et ils sèmeront aux hommes la douleur ou la joie d'un mouvement de leurs cils. L'inconnu. Il dort. Je ne le connais pas. Il me fait horreur. Pourtant sa bourse est pleine d'or et il a donné à l'esclave 4 drachmes en entrant. J'espère une mine pour moi-même. Mais j'ai dit à la Phrygienne d'entrer au lit à ma place. Il était ivre et l'a prise pour moi. Je serais plutôt morte dans les supplices que de m'allonger près de cet homme. Hélas, je songe aux prairies de Tauros. J'ai été une petite vierge. Alors j'avais la poitrine légère, et j'étais si folle d'envie d'amoureuse que je haïssais mes sœurs mariées. Que ne faisais-je pas pour obtenir ce que j'ai refusé cette nuit? Aujourd'hui, mes mamelles se plient, et dans mon cœur trop usé, Eros s'endort de lassitude. La duperie. Je m'éveille. Est-il donc parti? Il a laissé quelque chose? Non. 2 amphores vides et des fleurs souillées. Tout le tapis est rouge de vin. J'ai dormi, mais je suis encore ivre. Avec qui donc suis-je rentrée? Pourtant, nous nous sommes couchés. Le lit est même trempé de sueur. Peut-être étaient-ils plusieurs. Le lit est si bouleversé, je ne sais plus. Mais on les a vus. Voilà ma Phrygienne. Elle dort encore en travers de la porte. Je lui donne un coup de pied dans la poitrine et je crie « Chienne, tu ne pouvais pas !» Je suis si enrouée que je ne puis parler. Le dernier amant. Enfant, ne passe pas sans m'avoir aimé. Je suis encore belle dans la nuit. Tu verras combien mon automne est plus chaud que le printemps d'une autre. Ne cherche pas l'amour des vierges. L'amour est un art difficile où les jeunes filles sont peu versées. Je l'ai appris toute ma vie pour le donner à mon dernier amant. Mon dernier amant, ce sera toi, je le sais. Voici ma bouche pour laquelle un peuple a pâli de désir. Voici mes cheveux, les mêmes que Psappha, la grande, a chanté. Je recueillerai en ta faveur tout ce qu'il m'est resté de ma jeunesse perdue. Je brûlerai les souvenirs eux-mêmes. Je te donnerai la flûte de Lycas, la ceinture de Mnasidika. La colombe. Depuis longtemps déjà je suis belle. Le jour vient où je ne serai plus femme. Et alors je connaîtrai les souvenirs déchirants, les brûlantes envies solitaires et les larmes dans les mains. Si la vie est un long songe, à quoi bon lui résister? Maintenant, 4 et 5 fois la nuit, je demande la jouissance amoureuse, et quand mes flancs sont épuisés, je m'endors ou mon corps retombe. Au matin, j'ouvre les paupières et je frissonne dans mes cheveux. Une colombe est sur ma fenêtre. Je lui demande en quel mois nous sommes. Elle me dit « C'est le mois où les femmes sont en amour. » Ah, quel que soit le mois, la colombe d'ivrée qui prisse.
et je jette mes 2 bras autour de mon amant, et avec de grands tremblements, j'étire jusqu'au pied du lit mes jambes encore engourdies. La pluie au matin. La nuit s'efface, les étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Oh, que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardent pas. Les plus âgés m'ont oublié. C'est bien. Ils apprendront mes vers et les enfants de leurs enfants. Voilà ce que ni Myrtal, ni Thaïs, ni Dicléra ne se diront le jour où leurs belles joues seront creuses. Ceux qui aimeront après moi chanteront mes strophes ensemble. La mort véritable. Aphrodita, déesse impitoyable, tu as voulu que sur moi aussi la jeunesse heureuse aux beaux cheveux s'évanouit en quelques jours. Que ne suis-je morte tout à faite? Je me suis regardée dans mon miroir, je n'ai plus ni sourire ni larmes. Ô doux visage qu'aimait Masdika, je ne peux croire que tu fus le mien. Se peut-il que tout soit fini? Je n'ai pas encore vécu 5 fois 8 années. Il me semble que je suis née d'hier, et déjà voici qu'il faut dire, on ne m'aimera plus. Toute ma chevelure coupée, je l'ai tordue dans ma ceinture et je te l'offre, Kypris éternel. Je ne cesserai pas de t'adorer. Ceci est le dernier vers de la pieuse Bilitis.